Hola Sagitario, bienvenidos al canal Estrella Iluminada. Voy a estar iniciando con su lectura para ver cómo están las energías de su persona especial, qué piensa, qué siente y qué hará esta persona especial en el amor hacia ustedes. Recuerden que estos mensajes son generales. Si no resuenan con ustedes, si no aplican, déjenlos fluir al universo. En algunos casos podría resonarles como una lectura espejo. Vamos a iniciar a preguntar qué piensa la persona especial de Sagitario hacia Sagitario en el amor. ¿Qué piensa la persona especial de Sagitario hacia Sagitario en el amor? ¿Qué piensa la persona especial de Sagitario hacia Sagitario en el amor? Bueno, si ustedes no se están moviendo, Sagitario, esta persona sí que está pensando en que tiene que hacer algo para buscarte, para hablarte, para proponerte algo, para salir contigo, para verte. Percibo que esta persona está como en esa energía de no querer de pronto controlar esos impulsos, porque sí percibo que alguno de los dos de pronto está como en una indecisión o en un bloqueo, como que no me expreso, no busco, no avanzo, mientras que por parte de esta persona es como que quiero ir hacia donde Sagitario, quiero verlo o verla, quiero estar con él o con ella, quiero salir, quiero que la pasemos bien, quiero que nos reconciliemos, quiero que estemos juntos. Esta persona quiere estar con ustedes, así sea en el momento solo un impulso, porque sí siento que es alguien que se está queriendo lanzar, y es alguien que se dejaría llevar por su pasión, por la atracción, por lo que de pronto siente por ustedes y por las ganas de estar con ustedes también. Podría ser esto una reconciliación, definitivamente también. Apareces tú en la energía de esta persona, además quiere encuentros íntimos contigo, y podría ser un tema pasional, o sea, podría ser una reconciliación. Me quiero reconciliar con Sagitario, quiero que estemos juntos, quiero que volvamos a estar bien de pronto como estábamos antes, si tú eres el padre, la madre de sus hijos, o si esta persona pues ve en ti alguien con quien puedes llegar a tener mucho futuro en cuanto a la relación, o si es alguien que ustedes ya conocen o le están conociendo. Podría venir con intenciones pues pasionales. Hay un tema físico aquí muy fuerte porque a esta persona a ustedes le atraen muchísimo. Además es alguien que tiende a ser impulsivo o impulsiva. Esta persona se deja llevar mucho por lo que en el momento le dicta de pronto su corazón, o en el momento está sintiendo esas ganas de pronto de tener algún tipo de acercamiento, de tomar iniciativa. Esta persona lo va a hacer. Tienes a Sagitario presente en este mensaje. ¿Qué siente la persona especial de Sagitario hacia Sagitario en el amor? ¿Qué siente la persona especial de Sagitario hacia Sagitario en el amor? ¿Qué siente la persona especial de Sagitario hacia Sagitario en el amor, por favor? Siente que algo le parece como muy injusto, que de pronto han estado como bloqueados, sin tanta comunicación, o han habido problemas de comunicación, que lo que quiere en estos momentos es pues como que llegar a algún acuerdo contigo, que ya no estés más enojado o enojada, porque no le ha gustado para nada de pronto sentirse así, como que limitados, bloqueados, distantes, o que te haya sentido a ti a la defensiva o enojado o enojada. Percibo que esta persona intentaría como que solucionar las cosas contigo, proponer, interactuar, querer que salgan de ese bloqueo, de ese conflicto a nivel emocional, y que él o ella sabe que de pronto esta situación le ha afectado. También puede ser que esta persona sea consciente que esta situación viene por sus propias acciones, y obviamente no le ha gustado para nada pues como estar en esa situación. Además veo una persona que considera como que es muy injusto tu comportamiento o algunas decisiones que tú has estado teniendo, o quiere salir como del malentendido contigo, porque sabe que hay algún tipo de malentendido, que tuvieron de pronto alguna discusión, que él o ella estuvo a la defensiva, que él o ella tiene mucho ego, o que tú también lo tienes, y buscaría como intentar arreglar las cosas. Pero siento que esta persona sabe muy bien que hay
de pronto algunas decisiones que no se están tomando de una forma correcta, que sabe que está fallando, que sabe que está cometiendo algunos errores, que sabe que detrás de todo esto algo se está dañando, ¿sí? O se está haciendo algún daño a alguna persona, o él o ella está dañándote a ti con sus acciones. O sea, esta persona es consciente de que no todo lo que se está haciendo, no todo lo que él o ella ha hecho, o la conexión entre ustedes, no todo ha estado en armonía. Aquí hay algo que no está bien en sus acciones o en sus pensamientos o en sus intenciones, ¿sí? Pero bueno, buscaría como aclarar conflictos con ustedes. Tienes a los signos de Géminis, Libra, Acuario. Esta persona se podría justificar un poco o puede venir con intenciones ocultas. ¿Cuáles van a ser las acciones de la persona especial de Sagitario hacia Sagitario en el amor? ¿Cuáles van a ser las acciones de la persona especial de Sagitario hacia Sagitario en el amor? ¿Cuáles van a ser las acciones de la persona especial de Sagitario hacia Sagitario en el amor? Proponer algo. Esta persona quiere venir a proponer un nuevo comienzo, quiere venir a expresar sus sentimientos, quiere que tú también por tu parte te expreses sentimentalmente, que le digas lo que sientes, que le digas si te gustaría volver, que le digas si aceptarías esta oportunidad, si estás dispuesto, dispuesta a intentar mejorar esta relación, esta conexión. Si es una conexión estable, pues esta persona buscaría volver a tener como un equilibrio contigo en esta relación estable. Pero si no es una relación estable, es como que intentemos de pronto recuperar esta conexión que tenemos, así no sea algo serio. Es lo que esta persona buscaría como escuchar también de tu parte, porque siento que por un lado no te quiere perder, ¿sí? Y por otro lado le gustaría como hacer algo para evitar que esto se termine de dañar o se termine de cortar. Pero espera que de tu parte también tengas algún tipo de disposición y que tú quieras hacerlo también. Incluso puede ser alguien que espera, si ya se comunicó, si ya te buscó, si ya intentó algo, pues espera que ustedes le den una respuesta, que ustedes digan sí, que ustedes digan que sienten, que sí quieren, ¿sí? Y si es alguien que no se ha comunicado, bueno, percibo que esta persona ha estado pues bastante triste, se ha estado sintiendo muy mal de pronto por las situaciones que ustedes han estado viviendo, pero intentaría como retomar un poco la calma, intentar de pronto reponerse emocionalmente. También, por un lado, esta persona tiene que soltar alguna cosa en su vida, o sea, hay algo que esta persona tiene que soltar. De pronto algún apego, alguna negatividad, temas de su pasado. Siento que esta persona vive como en una situación en la que no es feliz, pero tampoco se da la oportunidad de cambiar algunas cosas de su vida o de tomar pues como ese control. Así que primero que todo considero que es alguien que necesitaría soltar o cambiar algo. Segundo, también es alguien que necesita como reponerse emocionalmente para poder tomar una decisión hacia ustedes, tener esa valentía, esa claridad de lo que quiere hacer, enfocarse para que esto pueda tener buen resultado. Y finalmente, de pronto con lo que haya quedado, las decisiones que esta persona haya tomado, pero que de alguna manera le puedan enseñar a cómo tiene que intentar hacer las cosas. Esta vez siento que buscaría como reconstruir nuevamente algo en donde se intentaría salvar esa conexión, estar contigo bien, intentar pues como resolver sus diferencias. Pero recuerden, esta situación o esa conexión ya tiene una fractura, o sea, es del tipo de relaciones que probablemente si no se intenta hacer bien las cosas, esto va a volver a caerse, ¿sí? Algo podría estar inestable y que no traería como tal una
relación que a futuro se vaya a mantener o se vaya a sostener, sobre todo si alguno de los dos está inestable o si la relación está iniciando mal o si la reconciliación también no inicia de una forma pues como positiva, en donde ambos tengan esa misma disposición, la confianza y ambos tengan los mismos objetivos, las mismas intenciones, porque de lo contrario siento que esta torre está marcando pues una situación que ya está rota y que aunque se intente nuevamente arreglar, esto quedaría con algunas fracturas que por cosas pequeñas volvería otra vez a un tema de inestabilidad. Entonces, esta persona se siente mal, pero quiere hacer algo para resolverlo. Tienes a los signos de Escorpio, Cáncer y Piscis. Este es el mensaje que tengo para ustedes el día de hoy. Tengan en cuenta que este mensaje es general. Denle un like, comenten, compartan, suscríbanse al canal, activen la campanita de notificaciones y por favor déjenme saber cómo les ha resonado este mensaje y si les ha gustado. Recuerden que para lecturas personales conmigo, mi información está en pantalla. Aquellas personas que deseen agendar pueden escribirme y con gusto les voy a estar enviando la información. Nos vemos muy pronto con su siguiente mensaje. Un abrazo para todos ustedes y muchas bendiciones. Bye bye.